Hola mis hermosuras, bienvenidas nuevamente aquí en mi canal. Yo soy Jassy Chávez y espero que me acompañen a ver este diseño. En esta ocasión lo que voy a hacer es un diseño con plumones Sharpie y sello. Para eso yo ya tengo ahí preparada mi base de en acrílico blanco y lo que voy a estar haciendo es poner los plumones. Normalmente siempre empiezo por el tono más claro para evitar que así se vayan a mezclar los colores y se mancha la puntita de nuestro pincel, de nuestro plumín. Aquí estoy poniendo, voy a poner varios tonos y voy a ir dejando secar unos segundos entre uno y otro para evitar que se mezcle. La verdad que me gusta mucho trabajar con los plumones Sharpie porque puede uno hacer mucha combinación de colores y mucha variedad de efectos. Ya luego les iré subiendo un poquito a poquito diferentes diseños que se pueden hacer con los plumones Sharpie. Aquí ya voy a colocar el color rosa. Estos tonos son en color neón todos. Así se llaman, así vienen los plumones Sharpie, tonos neón. Estos los compré en una tienda departamental. Y la verdad que queda muy, muy padre. Bueno, ya que lo dejé secar perfectamente, podemos aplicar un poquito de top coat para sellar muy bien esta capa. Vamos a curar en lámpara. Debemos de tener en cuenta que hay que cubrir muy bien puntas y laterales para evitar que se vaya a correr o a barrer nuestra pintura. Si nosotros no dejamos secar bien en la pintura, se va a barrer. Aquí ya está seco mi top coat y lo que voy a hacer es en el sellito tomar la tinta y aplicarla por encima de mi diseño. Voy a esperar unos segundos a que seque también mientras voy limpiando mi placa y de igual manera voy a poner top coat. No les recomiendo poner finish gel porque podría quebrarse la pintura. Yo prefiero hacerlo así con top coat. Y bueno, ya una vez que quedó seco y sellado todo mi trabajo, así es el resultado. Espero que haya sido de su agrado. Las invito a suscribirse y a regalarme un like si es que les gustó. Espero sus comentarios y nos vemos en el próximo video, mis hermosuras. Besitos. Bye bye.